ještě postřeklíme. Mňam, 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 mňam. Mačička, mňam, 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 mňam. Postřeklíme, postřeklíme. Postřeklíme, jo. To až člověku zle. Páně Bože, svetý. Že skočilo do vody, no. Skočilo, no určitě, že by také trojročné děcko skočilo. Ale on ho musel ja predať takému a je nezvestné a dostala koruny. A velice plakala pred kamerami, no, že kde je moje dieťa a potom na druhý deň, že možno ho hodila doma. Že prebehol niekoľko dní, 4 razy zmenila výpoveď. Staré, aj vymenila výpoveď. No človek to nechápe, Pane Bože. Ale že to alkoholici dajte obyvajači, čo? Že obyvajači. Tam nepojdeš. No.